Posljednji je nominovao Marko Džedović. Sada ćemo da čujemo Stefana Karića. Stefane, dobroveče. Dobroveče, Milan, tebi, svim gledalcima. Dalila, Dejane. Moje porodici, moj Jovani. Pa ovako, ne znam šta bi... Ajde čuo tvoju nominaciju. Šta bi rekao što nisam već rekao ni za Dalilu, ni za Dejana. Dobro, menjaš se situacije iz dana u dan. Eto, ko ne zna, upoznali smo se ovdje u trećoj sezoni. To su ljudi sa kojima sam ja prvi put imao sukob u realitiju. Eto, što se tiče mog učestvovanja. Satirali su me u ćošak, naravno verbalno, gdje sam ja bio pogubljen totalno, gdje sam Dejanu opsovao tada njegovu ženu, gdje sam se posle toga katastrofalno osjećao i eto, nije mi baš bilo drago što sam tako na taj način se branio ili bilo šta, dok su oni meni nekako su bili spremni na sve to i nije im naravno prvi put ovdje bilo da budu, jednostavno krenuli su i po stvarima, kao šta ja nosim, da garderoba ne čini čoveka, ne znam nija šta su mi sve rekli, ne mogu da se setim, ali sam se stvarno našao, nikad se tako u životu nisam našao u takvoj situaciji, da nisam znao šta me je snašlo, Milane, eto, iskreno, kajem se i da danas zbog toga što sam rekao Dejanu takve stvari, mislim da i on to dobro zna, čim je dao danas da ga ošišam, ima poverenja, znači u mene, steklo je poverenje u mene. Capno zuva, laj ne vezi. Da. Dobro, sljedeći ga mora car šiša. Morao sam malo, ali eto, što se tiče stvarno te njihove situacije, oni su nama u toj trećoj sezoni, bez obzira šta je, kakve su priče bile. Kako? Izvini, Dalila, što gledaš? Ništa, ja sama sa sobom. Mislim da su oni nama, da je to bio simbol ljubavi, njihov brak je bio nama svima simbol braka, iskreno. Prikazali su nam tako njihov brak, gdje smo eto na kraju vidjeli da uopšte to nije bilo tako sa jedne strane, sa druge jeste. Dalila, ti možda se smiješ koliko god hoćeš, ali to je tako. Ne, plače. Plače? Moje mišljenje je da je napravila Dalila katastrofalnu stvar, da jednostavno njoj ne trebaju ni doktori, ni ti bilo ko. Ovdje ona treba sama sa sobom da neke stvari reši. Mislim da se nije Filip pojavio, da bi se to pojavio neko drugi. A ja, pojavili bi se. Da, pojavili bi se jer si ti htjela taj brak da okončaš i pre nego što si ušla ovdje. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje da si htjela da pobigneš iz tog braka, iz tog, da kažem, kao što on kaže da je bio rob svojih nekih situacija. Tako si i ti bila rob, nisi bila to što si ti u stvari. Nažalost, ovo što sad gledamo ovdje, to je jedan deo, pa slušaj, da, to je jedan deo tebe, to je moje mišljenje. Mislim, nemoj da... Dok su ovdje sad svi pričali, ti si ćutala i slušala, brate. Sad kad sam ja ustao, ti si tu... Kurobecaš. Pa ne znam šta si kurobecaju. Ništa, skratit ću, Milane. Nema potrebe. Da, zato što sam ja dovoljno rekao ovdje svoje mišljenje i znaju svi ljudi moj stav o svemu tome što im se desilo. Posavjetovao bi Dejana da... Ej, ljudi! Da sljedeća osoba sa kojom bude bio u vezi, da ne ispašta zbog onoga što je on ovdje doživeo, da ne ispašta zbog Dalile, da u svakoj sljedećoj devojci ne traži Dalilu i neke njene, da kažem, te dobre stvari koje on vide u njoj, da jednostavno pusti da se sve odvija prirodno i, kako da kažem, spontano. Spontano, da ne tražiš, eto, pokušaj, znam da će ti biti teško da uopšte uđeš u sljedeći odnos, ali mislim da kad izađeš odavde će ti biti mnogo lakše. Neću ja pričati kakvi ste vi ljudi, niti bilo šta kao što ovdje, ne razumijem ljude koji ovdje ustanu i kao pričaju da li se ti foliraš ili se ne foliraš. Mi pričamo ono što se vama dogodilo. Ja nisam sad toliko da sa vama dobar, da provodim sa vama 24 sata, ali uvek sam tu da iznesem svoje mišljenje, čak i sa strane, da kažem i šta mi smeta i šta mi ne smeta, iako se vi nekada ne slažete sa mnom, ali jednostavno, eto, tu smo gdje smo. Sa tom se Dejan ne slažem u 90% situacija. Žao mi je što vam se sve ovo dogodilo ovdje, što niste te stvari rešili napolju, ali jednostavno, takva vam je sudbina, nemam pojma ni ja. Reću ti, Dalila, da ja nisam... Danas je prokomentarisala da sam ja se promenio od kada si ti pružila ruku Filipu posle onih uvreda. To sam slušao. Da, i zaboravio sam tu kad je Ivana bila da iskomentarišem, da se nadovežem na to. Naravno da ja uopšte nemam razloga da se naljutim na nju zbog toga što je ona uradila, niti sam promenio svoj stav prema njoj, niti sam negdje kao se ja sklonio od nje. Tamo posla, ona meni ništa ovdje lično nije uradila. Sem eto tad kad se svađamo ili ne znam nija šta, nikad se nismo uvredili. Tako da, eto, mislim da sam bio dovoljno, da kažem, direktan što se tiče njihovog tog odnosa. Ostavit ću Dejana, šaljem Dalilu. Sačuvat ćeš Dejana. Ja ću oći ti kažem... Prošli put sam se zbunio ovdje, Milane. Meni je glava, veruj mi, ne spavamo, ovdje smo umorni svi. Pređašnje izlaganje koje sam imao kad je bilo u pitanju situacije između Cara i Dalile, ja nisam mogu da... Totalno sam se zbunio. Znači, izbunio sam se, ja ne mogu, ne znam gde mi je mozak, mislim da mi je onaj majmunčić udarao one činele u glavi. Da, da te je dželuda zavolao. Čiha! Da, evo, istina. Čekajte, ljudi! Pravo je ovo, jedna rečenica ili jedna reč koju neko dobacite totalno. Ne, pogubim se totalno. Dobro, ali znate gde ste. Hoću da kažem samo, Stefane, da su primetili i za drugari, a slobodno ću reći i gledaoci, da si od samog starta ti nekako uz Dalilu da imaš razumevanje za nju. Ne da podržavaš ovo što je uradila, nego da pokušavaš da dopreš do nje, a i ona je sama rekla da ti pokušavaš da je vratiš legitimitet. Pa dobro, to što je ona sad pričala Filipu, da bi ona se njemu... da bi kontrirala njemu u toj situaciji. Nije to bilo u tom smislu rečeno, jo Bože. Nije ni važno, ajde pričaj. Samo ti reći, Stefane. Mislim da ja ne mogu nikome da vratim legitimitet, pogotovo ne na ne znam nijekoji način, ali jednostavno mislim da ga ona izgubila i da je zbog toga i sve ovo se dešava sada, da ona, kako da kažem, svesna je neke stvari, da ne može, da je njoj mima, kaže aj nemoj ti da meni ništa pričaš, ne kažem ja da je mima ne znam nija šta, ali opet je doživjela da joj mima posle svega jednoj devojci koja je ozbiljan reality učesnik može da je začepi usta time što će ustati i reći aj nemoj ti meni da pričaš šta ću da radim ili bilo šta da ti mene oćutkuješ. Ne znam ja koja je situacija bila u krevetu, ono kad je bilo. To je doživjela da od nekih ljudi mora da trpi sada neke stvari i da ne može da se suprostavi. Što se tiče mog odnosa sa njom, ja ne znam, eto, ovdje nas kao nešto i povezuju čak. Pa dobro, slab si, ne? Kako te objasnim? Ne slab, jednostavno, ja i ona ne možemo na jedno drugo da se naljutimo. Ona se nasmije, ja se nasmijem, tu smo, uvek smo nekako kroz neku šalu. Ja se ne mogu naljutiti, Milane, ovdje duže na nekog od 20 minuta, pola sata može, eto, to je moj loš karakter, ali jednostavno živimo ovdje zajedno i nemoguće da neke stvari, brzo pređem preko neke stvari. E sad, stvarno, eto, i ona kaže 100 puta da, kao što ni ona sad na Đedovića ne može se naljuti za neke stvari, tako je i sa mnom u odnosu isto. Ali ima trenutaka kada biste i svašta rekli, i Đedović, i ona njemu. I da, normalno, ja njoj isto kažem, i ona meni, ali naravno do neke mere da ne pređe to u neko, da kažem, vređanje na neki drugi način. Kao što je doživjela ovdje svakodnevno svašta. Što se tiče mog i njenog odnosa, to će naravno biti prijateljski odnos. Ja znam do koje mere mogu da idem i do koje granice moja devojka može to da prihvati negdje, tako da, eto. Ok, hvala ti, Stefan. Stefan je poslao Dalilu, sačuvao Dejana. Mi ćemo sada čuti Marka Njuševića. Marko, dobroveče. Dobroveče, Milane, dobroveče. Kažem da si Marko, znači da si...